Bhí an tine fós ag smúchadh sa chlós, nuair a bhruaigh siad an 40 bliana d'aois Kora Whitfield, tríd an doras tosaigh de theach feirme a hAintín gan tada ach cóta a mháthair, marbh agus péad bróga bhávéad ró-mhór. Taobh rinne na leathanigh dearannacha de géalanna a thathar curl isteach in luach dúbh, agus bhí a hAintín Lenor ina seasamh an bhálcáim le lámha trasnathe, ag brathnú an deatach ag artú mar a bheith rútaigean cearta seán. Ní bheith níos mó den nonsens sin faoi mo dhéan, a dúirt Lenor. Léan de gait de cheann le rudaí gan ciall, agus ní ligeadh mé dó seo a níú an teach seo. Is féidir leat do bhealach féin a aimsiú as seo. Ba saoan na bliana 1930 a cethir I bhillte an gábhain Shléibhte Gorm an Drama I Virginia, agus bhí an spéir cheama féin dá íoran. Sheas Kora ag imil an bhóthar salachar, 4 bliana dia díos, go chumlan ina héanaar, agus déach sí an t-aon teach a bhí fága aici ag imeacht taobh de bhoras a hAintín a bhí ag cnacha. Chun tuiscint áil conas a chríochnaí Kora Whitfield ina seasamh sa bhuacht gan tada. Caithfidh tú tuiscint áil cá as a tháinig sí. Bhí a thathar Thomas Whitfield ina bhúinteoir scoile agus ina Leabhair amatéireach. Fear a chreid go raibh éileas an rud amháin nach bhféadfadh aon duine a bhaint díot. Bhí seirfanna Leabhair aige ina gaban beag lasmuigh de Brier Hollow, Virginia. Leabhair an talmhaíocht, an gimmick, tradiisiún déanamh arán ón Eorop agus ón sean-tír. Ba a bháthair Ada an bácálaí is fearr sa cháide. Ban a déitach darnan de flúr bhór agus beagán saile a chasaigh isteach I rútaigean a bhlas, mar a tháinig sé ó chisteann bheith carach. Chreid Ada gur teanna a bhí sa arán. Dúirt sí gur féidir leat blas a cuiréad an raibh sé déanta le grá nó le dúlchas. Agus bhún sí an difriocht de Kora, sulla bhéadach Kora féin féachant thar an gcóntar. Nuair a thóg an phluantas Thomas agus Ada éan sa géimre 1932 Bhí Kora 12 díos. Seálaí chun cónaí le hAintín Lenor, dead fiúrní sinne a máthair. Ban clua pásta le fear níos crua fós dad anam Buford, a bhí I ceannas an pobach atá ag strechailt. Níor cheataí Lenor riamh Thomas Whitfield, fear a le leabhar seachas páirceanna a hochailt, a bhún a inian algébar agus anamlacha plantaí laidine. Is sé Lenor bhí chalan is conas urlár a sciúre, beasta go thuairt agus a béal a chonáil dúnta. Déitach Kora an céad dá cheann a dhéanamh, ach ní éitach sí an tríú ceann a dhéanamh. Feadh 2 bhliain bhí Kora ina cónaí sa teach sin cosúil le scá. Rinne sí an opair a bhí ag teastal uathaí, ag bathú na sicinaí, ag iompar uisce, ag sciúre a níocháin chlár go dtí go raibh a darnán ag sile fola. Ach lé sí freisin. Jerry lé bosca beag de leabhar, agus díalanna a hatar a hábháil, agus chuine sí iad I bholach faoi urlár scéalte faoi na cait smáléir. Smia faoi halastaní de cheann cineal, lé sí faoi chóthéamamh ihrach, faoi álaíocht coppag, faoi conas a bhí just a fián ina gcónaí
san éir timpeall oran, Shléibhte agus beabhadh. Léisi faoi conas a bhain na bácáilte móra de bhín úsáid as éin faoi halamh chun teachtaí copsaí a chamáil. Léisi faoi dhialtóirí phléibheacha agus faoin dhí féidir leis an talamh féin a bheith ina éin, má thugann tú a phrionsabal. Fuair Lenor na leabhar maidin dé máirt I mí na saona. Bhí Kora gan cúram. D'ág sí ceann de dhéalanna a hatar uscailt a coit. Leathamach faoi thús sourdough agus cemic forbarst glúten. Dír féidir le Lenor léamh go maith, ach dahan sí an scríbhneoireacht, agus dahan sí asúbhlíocht. Faoi nom tháinig cá ais an teach sicíní, hí na leabhar ag dó sa chlós, agus bhí Lenor ag fannacht lé an bhalcáin. Dúirs mé leat nuair a tháinig tú an seo, a dúirs Lenor. Ní bheidh níos mó den rud sin. Is iad leabhar de siad ina úsáideach é, agus ní ligigh mé dúirt bheith mar an gceanna. Ceapann tú go bhfuil tú níos fearr ná sin, bí tú I gcónaí. Well, té bheith níos fearr in áit eile. Níor tháinig Buford amach fiú, hí sé ina cáthír in aice leis an saorn agus lig sé turlú. Chunnig na córsanna, ní dúirt aon duine acu focail. Mós mianna a áil amach, conas a thóg chalín 4 bliana déag de ís a caithí amach gan tada ach cóta agus a edges máthar ina cuimhne rudéigean a harafach bia do 3 shráidbhaile trí na gemra is deacra a déiteach aon duine a bhabhrú. Luisteáil leis an gcainéal seo, agus insí doms na túramí cá, bhfuil tú ag fécinseos rud é go bhfuil Kora Whitfield cuthaithe sa Shléibhte sin, ceann de na scéalta, martanachta agus flathúlachta is úntaí, a chlóisí tú riamh. Shiúil cá. I raibh is aici cá raibh sí ag dul, ach a bháin go raibh uirtí boga nó go maró an fuachtaí. Bhí an teacht ag titim ceanna féin, agus bhí an spéir ag an gumad trom sin a cílí sneachta. Tharang sí cóta a máthair níos dóichte. Bhí sé ró-mhórdí, déanta de bhean fásta, agus bhí na mincalaí ag titim haraméire. Ach bhlas sé cosú le Ada go lag faoi na clúsa. Bhlas sé fós cosú le plúr, agus deataí amad agus lavender, agus bhí an bula sin an rud amháin a chunaí Kora ó hí síos an mhóthar agus éirí as. Lean sí an sean-mhóthar logóla a cos suas an Shléibhte Gorm de Brier Hollow, mar go bheith an t-aon tro a bhí ann, ná shiúil ó gcuine a bhí ag brathnú a cud leabhar ag dó agus ní dúirs tada. Chuaigh sí tharáit na henslí, áit a raibh ban henslí ag crocha ní a cáin, agus chunnach sí Kora ag siúil ina héanair gan mála, gan saláthirtí, gan tada. Stad ban henslí le léine ilach ina lábha. Déach sí an galín, agus an sin cos sí ais chu go líne éadaí. Níor gleabh sí amach. Níor chuir sí ceist cá raibh cá ag dul. Cos sí díreach shiúil. Agus bhí an gníomh beag sin de brathnú agus rúnú, gan féachant rudéigean a bheabhrá. Tada saoil ré. Shiúil sí feag uaireanta. Chuaigh an bóthar I gruth rian, agus chuaigh an rian I gruth cosfianna. Agus d'imigh an cosfianna isteach I dúbán rhododendron codlú sin, gur chuir sé bac an ngé. Bhí an solas a dul I lagad anois, agus bhí na chéad calóga sneachta ag titim. Beag agus tidim, an cineal a chialaí go raibh fuacht chramcúiseach ag teacht. Bhí casa Kora nom ina bróga ró-mhóra. Bhí a lábha ag crí. Bhí a isacha le cinteacht calma calín a bhí tar éis leabhar a hatar, bheatharnas fiam,
a léamh go raibh fosca ag teastal uathí laistíd an úr, nó ní bharag sí a níthe. Bhrúigh sí tríd an rhododendron ag scríobhadh a lábha agus a aghaidh na duilleoga tuamha céir, agus tháinig sí amach an taobh uile isteach i soléir nach bhfaca sí riamh roimhe. An rud a fuair sí ann, chus sí stad uirthi. Cuireadh isteach sa slíomh struchtúir cluiche leathfáilte san talamh, le doras trom amad ag crochaigh ó hinge amháin. Dhealarí sé gur thochail duine éigean isteach sa slí féin, agus gur thóg siad seanra istí ann. In aice leis, rí shrú thar scarabh de charreg ré, agus ó sa chiom d'ortog an slíomh go géir, clúdacha le clein chrua amad. Déiteach Kora na hiarartí de simléir cluiche a eiceáil ag pollog suas tríd an talamh, os cionn an struchtúir agus shráidbhaile chéimeanna cluiche ag dul Sheas go dtí an doras. Tharraing sí an doras uscailt agus hiúil sí isteach. Agus an chéad rud a thug sí faoi deara ná an teas, ní an teas. Ní raibh tine, ní raibh sáireann. Ach bhí an téir istí níos teo go suntasach ná las muí. Bhí an talamh féin ag inslú an spáis, á chanál ag teacht chofsaí a chuireadh a heatar an tairiseach. An teas gan arú go domhan faoin talamh aanan, mar an gcéine beag beann an séasúr thuas. Bhí an seomra thart fiche tráid fad, agus dó dhéag tráid i lehéad le bailí clocha agus úrlár iarach pachailte. Bhí tine chlocha tácha isteach sa bhaile, is feid amach le simléir a dardaigh suas tríd an sliamh. Rí shelf amad feag balla amháin, agus sé bhí roinnt stán merachach, bála scáinte, agus léim Chreid Kora, íon iad íran de ís, fós solatach in ainneún blianta de fallí. Bhí bárt amad ann, garbh ach storgi agus binse. Sa chúnne, cruach málaí burlap de ís, a déiteach a bheith ina lápachas trá. Fálamú Kora stair a náitseo níos déanaí. Tágagé fiche blian roimhe sin, ag fér darb anam Elias Marsh, mianadór a tháinig go dtí na Shléibhte le líon léitheanta jéirí an bhíonach íoran. Thucann Elias an talamh. Bhí an dúgóid seo pácha aige, mar ceall fréamhacha agus fosco, ag baint úsáid as inslú nádúirta an Shléibhe chun teacht chofsaí a chanál feadh na bliana. Líonn sé na ballaí le chlós chun títim a chosc, agus thóg sé an tine le simléir a haring go hálan, mar gheall an dréacht nádúirta a chrúigh an difriocht teachta idir an seomra faoi halamh agus an téir lasmi. Fuair Elias bás I ddítim, mianach I 1950, agus rinne dearmad a foscail ag gach duine ach fianna agus na siomaigh. Ach ní raibh isaigh cá sin go fáil. Ní raibh isaicí ach go raibh sí as an ní, agus go raibh an fota díran salatach, agus go raibh an tine ag brathnú cosúil le tine a chanál. Bhallaigh sí amad ó na créimhacha tíochaithe lasmi, agus faoi oíche bhí tine bheag aici ag dó, agus dían os cionn a king. Ba í an oíche sin an oíche ba uagní dá saoil. Luaigh sí na málaí burlap, ag éisteacht leis an ní, ag úl fuam os a ciom, agus an tine ag crí.
agus rinne sí cuine dá máthair agus dá háthair, agus donna leabhar a bhí inis ina lua. Ach fiú agus ag cuine bhí a meabhar ag opair. Bhí si ag smíanamh ar cheocht chofsaí an seomra faoi halamh. Bhí si ag cuimhnamh ar a scríomh hathair faoi na sean-bhácálacha íorpacha a bhain úsáid as iging faoi halamh. Bhí si ag smaoinemh ar thús sourdough a máthair. An bealach a Chreid Ada beo ar feadh na mblianta i gcró ar cúl an sorn, ó bheithú le plúr agus uisce, ag caint leis mar a bheith rud beo ann. Mar gur rud beo a bhí ann. Just a fian a gá ón air, a siarí agus a beathaí, agus a cuine beo trí fáinne agus airt. Bhaistí Kora beagnach bás an céad seachtain sin. Ní raibh bia aici agus ní raibh mór ann le tairiscint ag na cilte I mí na saona. Dí si an cóirstistí de shráidbhaile, a bhuain a hathairtí go raibh sé iníte. Fuair sí paiste de uisce héim an séasúr déanach, ag fás feadh an trú. Raibh sí a bháin brech le lámh an nacht, gníomh a thógdí an cuid is mó de lá, agus d'fhág sí sáte go dtí an cnámh. Chroisí trí ítheanta a hit I bhabh faoi bhun réo os cion talón, cé go raibh an teocht tolerable ina seomra faoi halamh leis an tine á bhainisteú. Ar an nachtú lá fuair sí an blá. Bhí sé isteán curtha faoi chrúach clocha taobh thiar den fosca. Stoc éigeandála Elias Marsh, Shléibhte go docht agus tirim. Bhí sé díos ach bhí sé plúr. Ní mór féidir 10 punt, ach do Kora bhí sé ina miracle. Fuair sí freisin stean bheach salan agus crúiscín a bhí ina heilimh milseach trá le íormhar gramatach fós ag sciúrí an taobh istí. Agus sin nuair a tháinig an smaoinemh chun críthe. Ní hamháin martanis rud igen níos mó. Bhabhraigh Kora gach rud a bhuain a máthairtí agus gach rud a scríomh a hathair. Bhí a isaici gur féidir pasathar sourdough a chuthú gan tada ach plúr, agus bhí gach bróga níos fearr ná an ceann roimhe. Deabhlaim sí ríthimeadh an t'aon faoin talamh, cé chomh fada agus a ggófaí an tine sula máfaí na gúil amach, conas an teocht a thástal trína lámh a chanál istí agus córamh. Conas an gaile ó fanna uisce a úsáid chun an scríon bhreamhar a chruthú, a raibh a máthair cáiliúil as. Fuair sí amach go raibh an tuisce crua Shléibhte, saibhir I mianraí ó bhun an chragan alchlocha, ag tuairt blas agus igocht dá arán nach bhéadach uisce bog riamh. Faoi dheire bhí na saona, bhí sí ag bácáil boróga a churfah Ada Whitfield ar a suamhneas. Ach tá plúr ag teastal ó arán, agus bhí a solathair de stoc éigeandála Elias Marsh ag dul leagat. Bhí plan ag Kora. Tháinig an plan sin I form 2 shares, ban 7 a 2 bliain díos, a bhí ina cónaí ina héanaar I gaban 3 bhéadar Sheas an sliabh. Bhí 2 ina baintearach ar fad 10 bliain, agus bhí isaici gach gleann agus tráncla sna Shléibhte sin. Bhí a isaici faoi thúg Elias Marsh. Bhí si tar éis leanmh marabh Elias a cheachad a gabhain sa bhliain 1980, agus nuair a thug sí faoi dearad 60 tonnaí ag artú ó hé cnic
nach raibh éon deatach ann, tháinig sí chun imscrúdú a dhéanamh. Fuair dóigh Kora ag bácáil a rán in seomra faoin talamh, agus níor crom sí fiú. Ba í an cineal ban í a raibh a nomarcha dá saol feachta aici chun únta se cuirearthaí. Chuaigh sí Sheas an binse, ghlach sí le slís a rán, dí sí go máil é, agus dúir sí, a múin de bhanduit é seo. Se a bhar, bhuain sí go machtaid. Ba é an tathair a nasc saol a bhí ag Kora. Thug sí plúr arar, lard agus salam. Ní cartanacht dáte sí, ach trádal. Poisc go raibh glúine donna ag dóigh, agus nach raibh sí in-ann bácáil a thuille, agus gur chail sí a rán me. Thug sí freisin blancéad alla, scían ceart, agus rud éigean níos lóchfar a fós, éolas do Kora. Bhí a isig dó cé na plandaí sna cílte Shléibhte a bhí inite, cé acu a bhí míochanach, agus cé acu a bharótí. Bhuain sí do Kora ramps a ahan san arach, gal chnóna dúa a bhaint san hómhar, úla a thrimú I racha os cion na tine. Mún siadí conas cácí luath agus arán pimena dhéanamh agus cinear plúlcastáin a bhíad ag na sean-bhúnte Shléibhte, sula marabh an blich an castáin medicánach. Ina dhé sin bhacáil Kora agus rinne sí toragnamh. Bhí an seomla faoin talamh le na theacht lenúnach forfa ní hamháin le haid bácála ach le haid cípaigh de gach cineal. Thosaigh sí ag déanamh fíneagar ó úla fiama. Rinne sí sauerkraut ó cíche fian a deas feaghmhún an creagán. Fuair sí amach go raibh an cúne cúil den seomra faoin talamh, áit a raibh an teacht is fuara, iontach le haid cáise a ísú, dá bhéadach sí benne a áil. Dégraí dúia sin freisin, ag trádal benne gár córsan arán. Tríd an géad gemra sin, hí Kora garibh bás faoi gó eile. Uair amháin ó bhíoras a chóráil dúia le taidh cort salach agus pús de luimhine. Uair amháin ó hitim páirteach an meallach isteach chuig a seomra faoin talamh, tar éis Shléibhte Gorm, a chur gréimúirthaí istí I feadh dhá lá sa le nearna dúia cuairteach. Ach bhún gach géarchéim rútaigh an dí. Neartta sí an ballach isteach le amad trom a bhí ballathe ó sciabal seam. Thóg sí an dara seafta chun cosc a chud bheith grámathe a ríis. Chrúnigh sí tine agus bia troma cunne igandálaí a mechan seo. Faoi eirech na bliana 1935, níor bhar Kora ach. Bhí arán faoin talamh aici a bhí ag feitmiú. Leithne sí an seomra bunaí, ag tochailt níos dúmhne isteach sa Sliabh, chun dara seomra a chruthú le haid stórála. Thóg sí igan bácála ceart, laistí den tine, ag úsáid na gloch creagán cáthama a chaní teas go hálam. Thóg sí trúil amad simplí chun tíos a bhasca, agus chnoidh sí peach ó phláta dorach chun baróga a chlamhnú isteach agus amach os an éiceann. Scap an focail mar a dhéanann sé I bobbal Shléibhte. Go máil, trí chaindeanna seanbhná agus fiosrucht leanaí. Len sealgar dormh enam gréidí puit, an bollach arán bácála suas an sliúbh maidin ibran a bháin.
agus fuair sé Kora ag tarrant boróga anna éan faoin talamh. Bhealachtaí sé dhá chainin le bhoróga, agus dó sé le gach duine I Brier Hollow faoin galín a bhí ina cánaí sa sliúbh a bhacáil arán, cosúil le heingir. Rinne daoine áirithe géire, rinne daoine áirithe a gin. Tháinig cúpla duine chun féachant dó féin, an rud a fuair siad iúnta sorta. Faoi saoirg na bliana míle, ní géad tríocha a cúig. Ní raibh arán ag Kora, ach géirdín. Bhí an talamh timpeall an bhealach isteach chuig a seomra, faoin talamh blanta aici agus cóta le síolte. Bhí an tar tuchadí, pónarí, scuais, trátaí, luamhanna. Bhí srath ar dán beag tácha aici ar an sliúbh, ag úsáid an teicnic balla clocha a bhí corsís ag a hathair ar ceann dá díal na dúit. Élas a bhí aici ina cúne, cé go raibh na leathanig imite. Bhí si tar éis uisce a atrarú ón ghracán trí chanéal simplí chun a géirdín a uistú. Bhí si 5 bliana déag díos, agus bhí si ag cur bíide féin go hiomlán ón méid a dásaí agus a bhacáil si. Baid na chéad daoine a tháinig chun trádala na tealaigh ba bhochta ó na gleannta mágar. Daoine a raibh níos lú ná rudad bíacú a bhí ag marachtáil ar arán arar agus édóchas. Níor chas Kora éon duine ar shiúl. Mur a raibh rudar bíacú le trádáil, thug si arán dóibh ar éon nós. Má bhí darnán pónarí trimme ná cúpla acu, chlach si ló. Chonigh si leabhar meabhrach, ach níor chur si brú ar ais a críomh. Bhún a máthairtí go raibh arán le roinnt, agus chonigh si leis an teagasc sin mar ortú. Faoi 1930 a sé, bhí arán Kora faoin talamh, ag solathair arán de hallaigh I 3 shráidbhaile. Brier Hollow, Pine Creek, agus an shráidbhaile beag Moss Gap. Lean is si a hibriocht chun ceithre chinál éagsúla arán a áireamh. Sourdough a máthair. Segal dorcha déanta le grán a bhallachta si ó éirmiúr sa gceann. Boróga plúr arar, millisathe le sorcam. Agus aran castán déanta as an plúr a bhún an tathairtí a bheilt. Bhí si ag táirge freisin glasraí cotha, finégar agus cás garbhog a shiúl daoine mílte chun ceamach. Rinne si é seo go léir ó cheamra faoin talamh ar thaobh slíomh ag úsáid teicnití a chócheangal élas éileach a thathair, tradiisiún bácála a bháthair, agus a cud tuirg na féin gan tine. Thug an timpalacht faoin talamh buntáistidí nach féadach éan os cion talón a bhaiteáil. Thílíonn an teacht leanúnach nar fuair a tosatar sourdough bás riamh ó bhuacht nó róteas sa saoire. Cílíonn meas heireamach na hiireach agus na cluiche go raibh a éan ag cainneal teacht bácála seasta ar fad úrainte. Chonigh an taise nádúirta den spás faoin talamh a cud arán úr níos faide ná éon arán a bhácáiltear I gceistin hirim. Agus an sin tháinig an gimire 1930 a sé. An gimire is measa, a déitach éon duine I bhrúigh na hAintín a bhabhrú. Hiat sneachta ar fad seachtaní gan stad.
hit teachtaí chomhthíseal sin go raibh crainn ag scailte le fuaimene cosúil le guní. Rói beastach is scioból, runna bóra de eisimpete, agus rí bia amach. I Brier Hollow bhí daoine ag fáil bháis leis an ocras. Na tealaigh a bhí tar éis brathnú Sheas Kora, a bhí tar éis féachant Lenor a chud leabhar agó, agus ní dúirs tada a bhí ag cogarní faoin galín aisteach a bhí ina cánaí sa Shléibh. Bhí na tealaigh sin anois éadóchasach. Bhí a chud díaltóirí fréamhacha folamh. Bhí a chud bláthama imethe. Bhí a chud leanaí ocras. Chúil a Kora faoi ó gradaí puit, a shiúil sciála suas an Shléibh, chun a insint. Níor leisce sí. Bhí si tar éis an ómhar a chahabh ag cruniú plúr arar, agus airí trumathe ag uilimthú don gemara, mar a bhún díalana a thathirtí. Le planál chúramach dunne a thug go raibh an dúra flaithiúil, ach ní raibh sé maithúnach, bhí go leor aici chun marachtáil go dtí an tarach. Bhí go leor aici freisin le roinnt. Ir feic sé seachtaine, bhacáilcha tríd an ihe. Gach ihe tharraigh sí na mórthain baróga sa lá. Sourdough, an arbhar, sigal, agus rinne gréadaí agus beirt fear eile a raibh muinneáin aici as tú iad a diompar síos an Shléibh sledge chun iad a ghála na tealaigh I ngach ceann de na trí shráidbhaile. Chéal sí práchaí de glasraí capte agus crachan na cáise. Chéal sí luúbhanna trumme le hAintín. Chéal sí gachrúd a déiteach sí a spáral agus reintrúdaí nach féiteach sí. I measc na teabhach a chuaithe sí bhí Lenor agus Bufords. Tip a trátaí an saoirú grimhe sin, agus ní raibh rud a bí acu stóráte. Nuair a fuair Lenor baróga ó Kora, a cheachad gréadaí puit le nóta simplí, a dúirt, ó Kora, siúr sí síos ag a báirt cistín, agus déirí sí, tháinig an tarach, lá an sneachta, agus tháinig daoine suas an Shléibh. Ní hamháin chun trádal, ach chun fálam. Hastí uata fis a bheacu conas a bhí cailín ina héanaar I seomra faoin talamh, an duine amháin I trí shráidbhaile, a bhí ulach don gemre is measa a bhí I cumhne. Bhún Kora dómh. Haspáin sí dómh conas díaltóirí fréamhacha a thágáil, a chuine teachtaí leanúnacha. Bhún sí capaic, conas cabáiste agus pónarí agus tarnapi a chaimhnú ionas go marabhis tríd an gemre. Rin sí a tosatóir sourdough ag tuairt píisí de éon duine a bhí ag iarraí fálam conas bácáil. Bhún sí an áiliocht taobhthír de na tradiisiún, an bailach a dhéanamh a thathar, ag miniú cén fád an nuabrian rudaí, mí hamháin conas. Tharann sí léireadí sa salachar le bate, ag taispáint dómh an bailach a bhog an teas trí chloch agus ihir, ag taispáint dómh cén fád a bhanan díaltóir fréamhacha atá insle I ceart, ag 50 céim, cibé an raibh sé nácha os cionn nó 20 faoi. Chléin na 4 gomal. Ghlach na mná nótaí fiasí pápéir. Déach na páistí le súla móra. Agus chanig Kora I gcuid de na páistí sin an ocras céine
a bhí. An tacras chun tuiscinnta áil chun fisamheithiging cén fá chun feicáil ibricha chothaigh an t-aon. Chuidir sí le rá healach dhéag díaltóirí phréamhacha faoin talamh a thógáil, an teach agus an samhradh sin. Thaspáin si dómh conas iad a thiamh anaí thuaidh le haghaidh fuairithe nádúirta, conas iad a linál le chlós le haghaidh meas heirmeach, conas piapaí éireala a hital anas go bhainnig an téir úr. Bhún si dómh smaoineamh stóráil bia, ní mar obair-bhaile ach mar áilíocht. Agus na tealla go déist, dé siad i ndeoraire, níor chail siad acras a ríis. Tháinig Lenor chuní a fheiceáil I mí Ebrán, 1930 a seach. Chúi sí suas an cosán Shléibhte Gorm, a chromán donna ag déanamh an turais pianmhar, agus cheasí ag bailachaisteach ar an Kora faoin talamh, agus déach sí ar an méid a bhí tácha ag an neacht. Níor gabh sí leithscéal. Ní raibh Lenor an cineal ban ar an na focail sin eici, ach dó sí bheadh de bhean bródul osad. Bhí mé mícheart faoin na leabhar. Ba an rud begair den leithscéal a bhachaigh Kora riamh, agus ghlach sí leis le nod agus le borraga úra fós te ón éan. Níor ág Kora, ach níor trachtalach sí a hibriocht riamh. Níor bhóg sí go dtí an baile riamh. Níor thóg sí bácús os cion t-aon le trealamh nua amseachta. Cé go bhféadfadh sí a íoc. D'fhonn sí ina sliabh ina seomraí faoi thalamh, ag bácáil arán mar a bhún a máthair dí, agus ag múine déan duine a bhí ag iarraí fálam. Dó sí go raibh an taran níos blasta nuair a bhí sé bácáilte san talamh. Agus féidir go raibh sí ceart. Dús daoine a bhlas é go raibh rud ag an ann nach bhféadfadh siad a ananniu. Dibhanacht, castacht, teas a tháinig ó áit éigean thar an éideas. Chreid Kora gur bheith an sliabh féin a bhí ann. An gcusta fian a bhí ina gcónaí sa log sin le ciannte. An tuisce meandraí ón gcúrsa álchlochge. An teas chríomhúlog, seasta na hireach, timpeall a éan. Chreid sí go raibh an taran ag iompar an Shléibhte ann, agus sin an fád a landúine ag teacht arás. Sna 1960 chur Kora tús le tradiisiún a bharag níos feathe ná í. Gach maidin déasathairn, bhacail sí dosan arán breise, agus thug sí sir an aisce dín duine a tháinig suas an cos Shléibhte. Glé arán a máthairtí, agus níor chuirsí ach íreachtas a bháin ar na daoine a locé, go rinfideas rud éigean a bhí ar éileas acu le duine a raibh gá aige a ólam. Scill, éideas, scéal, beagán olais. Dó sí gur a bheith sin an ír airgeatra. Ní airgid, ní blá, ní airí trádala, ach éileas a cure ó lámh go lámh, mar a chur a thathar chucaí mar a chur a máthair a lámha beacha I Leabhróid tíos, agus a haspondí cat a déiteach arán a bheith ann. Fuair Kora Whitfield bás ina catla sa dhéimre 1990 a 7 níos, a 7 a 7 bliain sa chabán a bhí ina seomraí. Rinne a tosaigh arán a géid, a bhí seasca a 3 bliain díos faoinam sin, itir a trúr páistí agus ceithre déag garbhach.
Cuimeadach a bácús faoi halamh mar thuamh idireachta áitiúil, agus iblian a clam fós sa lá atá aniu ann, ag bácáil arán gach muidin dé saharn ag baint úsáide as idirs vonais Kora agus a éan bumme. Tá an plúr san éan sin fós clúdathe leis an joiste fián céine a rá Kora ón Shléibhte sa bhliain 1930 a ceathair. An rud beo céine dóachta a chur cálín aglaí I seomra fréamhacha fir bharmh hAintín chun plúr agus uisce a dheompú ina arán ina martanis ina saol. Seo a sméaním nuair a sméaním Kora Whitfield. Sméaním chalín dóigh a leabhar a ggóte agus a dtiúmpar an telas ó na leabhar sin ina cuimhne. Sméaním chalín a dúra lé go raibh.